Frodo Åtjumn poolsaapad, meil on musta värvi ja mustad selliste vahvate tähekestega. Need tähekestega on nupuknahast ja musta värvi, üleni musta värvi siis on siledast nahast. Jalatsitel on tall täies ulatuses külge õmmeldud. Pealt on nad krõpsudega reguleeritavad. Ja neil on siis sees selline tekstiilist voodar. Painduvad kenasti. Saab rulli keerata, saab väänata. Ja mustad, siis samasugused siledast nahast ainult, ka kenasti painduvad pehme tallaga. Ja voodar samuti tekstiilist.